Ibá APN Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Abdul Hái, aijja 17 tarík Februari 2018, cónibar. Aijjar hóboror headline. Rohingya ókkolóre kanunor baáre zulúm goijjé dé híanolla bóli Bormár militerir zimmadar uggúalla sáñza mokoror goijjé Kenedhar hókumotór torfóttun. Tháilenor baccár torfóttun hímmot ola bóli hoói bokcíc diyé Bormár Kacóm Min Aung Hlaing oré. Yurupiyan Parliament membar ókkol 5 dinna sófor gorí baade midiya ókkolór muúntun boyan. Ehón Arkanot asé dé mozlum Rohingya ókkolóre Mog militerir zulúm. Hóboror details. Arkanor maré mozlum Rohingyar uore militeri ókkolé hódor baáre zulúm goijjé dé híanolla bóliyoré 7 lakór uore Rohingya ókkol nizor dec sáriyoré Bangladecór maré zaiyóre sára luwa foijjé, ar becá-becí górbari ókkol furai di félaiyé, ar becá-becí manúic ókkol mari félaiyé, ar becá-becí maiyafuaindóre zulúm goijjé dé híanolla bóliyoré ziín néki militerir uñsol tobkar zimmadar ókkol asé, hítararé sáñza dibólla bóli hoiyóre Kenedha decór becá-becí wokil ókkolé dorhás goijjé dé híanolla bóliyoré, zibá néki 25 Ogostor maré Arkanolla bocómuji Mo Mong Su hoóde híbaré zimmadar thóraiyóre hítare Kenedhar torfóttun Kenedhas Magnitsky Law mozin ekkán sáñza fáisala goijjé dé hían Kenedhar Foreign Minister ofisóttun Kenedhar Foreign Minister Chrystia Freeland hoóde híbayé 16 tarík Februari 2018 din midiya ókkolór muúntun elan goijjé dé hían zana giyé. Aró híbayé hoiyé dé ziín néki mozlum Rohingyar uore zulúm goijjé híin insánor hókkor kélaf ham goijjé, héndilla insánor hókkor kélaf ham goródde óite gilé Kenedhar hókumote saái notákibou bóli hoiyóre híbayé hoiyé dé hían zana giyé. Aró hoiyé dé zibá néki Major General Mo Mong Su asé hítattun zodi Kenedhar maré tattún honókkada mal doulot táke dé óite gilé híinoré séngorí féla zaibou, ar Kenedhar maré hítalla honókkada sófor gorí nofaríbou héngoiyóre Kenedhar Foreign Minister ofisóttun statement niyalai diyé dé héttun zana giyé. Ar Bormár hókumote zedún néki Arkanor maré zulúm goijjé híinor hár ekkada hísab diya foribóu, ar zedún néki gór ókkol furai di félaiyé híinoró hísab diya foribóu bóliyoré hoiyé dé hían zana giyé. Híanor maré Canadian Burmese Rohingya Organization hoóde híbar president Nur Hashim hoóde híbayé Kenedhar hókumotóre aros goijjé dé Kenedhar hókumotór torfóttun hás gorí Aung San Suu Kyi lla dá Min Aung Hlaing lla agottún sáñza mokoror gorá foribóu bóli hoiyé dé híano zana giyé. Kiyólla hoilé ziín néki hás gorí zulúm gorér híin itará dunúizonor hókum loiyóre gorédde, ar hítara zulúm gorédde híinoré rukí faittó, kintu tará norukíyoré aró itaráre bol diyoré becá-becí goríyoré zulúm gorá badde híanolla bóliyoré agottún itará dunúizonoré sáñza mokoror gorónnan bicí zoruri óigiyoi bóli hoiyóre Nur Hashime Kenedhar hókumotóre dorhás goijjé dé hían zana giyé. Ar héndilla sáñza mokoror goijjé dé híanor maré zibá néki Bormár torfóttun ambassador Bailon Welfare hoóde híbayé becá-becí narazi zahér goijjé, endilla ekkada honókkada nobáfiyoré dhairek sáñza mokoror gorédde hían ettorfíya fáisala goijjé fán óibou bóli hoiyóre hoiyé. Ar zibá néki pablikor lidar Daw Aung San Suu Kyi asé híbayé 2008or kanun mozin militeriré hókum di nofaré dé híanolla híbar átor maré kessú nái híanolla bóliyoré Aung San Suu Kyi r uore pressure donnan gom noóibou bóli hoiyóre híte Kenedhar hókumotóre dorhás goijjé dé híano zana giyé. Héndilla zalem militeriré dec bidecé sáñza dibólla kucíc gorédde óite gilé yó zibá néki Bormár senior general Min Aung Hlaing hoóde híba bicí baádur bóli hoiyóre ek lombóror hádiyar medhol zibár maré néki dóla añtí buáiya híbaré bicí izzotor sáñte bokcíc diyé dé hían Bormár senior general Min Aung Hlaing or website ottún zana giyé. Ar híanor maré ziín néki dec bidecór insánor hókkolla ham gorédde activist ókkolé hoiyé dé ziín néki Rohingyar uore koumi hótom gorí félaibolla zulúm goijjé dé héndilla maincóre dec bidecé taalukat síri félailé zibá néki Tháilenor becadiya Buddhist dormó ókkol asé dé hítara Bormár militeriré sáñti diyoré taráre foriskar ókkol dedde híanolla bóliyoré bicí ocánti laiggé bóli hoiyóre statement ókkol niyalai diyé dé híano zana giyé. Ar híanor mazé Thailenor armir torfóttun hotá hoibar ezazot asé dé Lieutenant General Nutapol Bongam hoóde híbaye hoiyé dé Bormar military dá Thailenor military dormiyanor mazé becá-becí taalukot ókkol asé, añára héndilla becá-becí lejing ókkol ar mamela ókkol fúañti goijjí dé asé, híanolla bóliyoré goto bosór Thailenor military torfóttun yián dorhás goijjí dé, zibá niki Bormar senior general asé, hítare ek nombor sú dibolla bóli hoiyóre dorhás goijjí dé hían e bosór fas óiye bóli hoiyóre Nutapol Bongam hoóde híbaye media ókkolor muúntun hoiyé dé híano zana giyé. Ar héndilla yar bútore zibá niki Cobra Gold bóli hoó military lejing asé, híbar mazé yó Bormare Thailenor torfóttun dawot dil, kintu Amerikar torfóttun kobul nógoré dé híanolla bóliyoré Bormar military re nogólaiyóre Amerika, South Korea, Thailand aró Asiar dec ókkole híbare lejing gorédde hían zana giyé. Ar lejing gorédde hían Amerikar torfóttun Thailenor mazé asé dé ambassador e media ókkolor muúntun hoiyé dé héttuno zana giyé. Héndilla Ruáingga ókkolor mamelare cáñgoríbolla European Parliament or torfóttun zibá niki uggúa delegation Bangladecót dá Bormar mazé 5 dinna zaiyóre tarár alamot ókkol ar tarár uore óiye dé zulúm ókkol híinor babote study gorí baade Bormar mazé zaiyóre zeçé niki Ruáingga ókkolore wafes loibolla sakké ókkol baindé híinor mazé yó zaiyóre sai baade media ókkolor muúntun tará lot faiyé dé mamela híinoré tarár kessú fáisala ókkol ar mocora ókkol Bormar hókumotoré diyé dé hían zana giyé. Ar tará hoiyé dé ki hoilé, ziín niki Arkanor mazé óiye dé mamela asé híinoré sóiyi goríyoré azadir sáte sáik goríbolla uggúa commission bana foribó bóli hoóre hoiyé. Ar ziín niki zulúmoré bordac gorí nofarí Bangladecór mazé zaiyóre sára loiyé, hítara azadir sáte Bormar mazé aiyóre nizor góror mazé izzotor sáte táki fare fán mouka gorá foribó. Ar zibá niki 1982-or dhengenta úbodde asé híbaré lariyóre arekbar bana foribó bóli Italy decór kuza European Parliament or mazé Mister Pier Antonio Panzeri ye úsong gorédde zibá niki afúaggúa nozoinna asé híbaye goto hailla 16 tarík February 2018 din media ókkolor muúntun statement diyé dé héttun zana giyé. Ar Europor torfóttun ziín niki Bormar hókumotoré sáza dibar asé, híinoré Bormar ziín niki pablik asé, hítararé honókkada nuksan nuaibó, ziín niki zulúm goijjé dé zimmadar ókkol asé, hítararé nuksan aibó bóli hoiyóre tará statement or mazé hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla hás gorí zibá niki azadir sáte sáik goríbar asé, híbaré añára barbar, barbar Bormar hókumotoré dorhás gorír bóli hoiyóre yó arekbar hoiyé dé híano zana giyé. Aró hítara hoiyé dé zibá niki 1982-or kanun asé, híba kessú decíttare dec sára banai felibolla héndilla goríyoré banaiyé, híinoré honóggúa maincór nizor forisoré añzai felón híanoré insáne goré dé ham noó, hítarar forisoré añára muúmikká tulíbolla lizaitó saár bóli hoiyóre European Parliament member ókkolé hoiyé dé hían zana giyé. Aró hoiyé dé Bormar hókumote zibá niki azadir sáte sáik goríbolla komiti banaibó, híbar mazé European Union or torfóttuno tákibo bóli hoiyé, ar Arkanor mazé zedún zorurotor ciz ókkol tákibo, héçe yó modot goríbo bóliyoré hoiyé dé hían tarár statement ottún zana giyé. Aró hítara hoiyé dé ehón Borma hoóde hían dhimokresir hálotor mazé bodoler, kintu ziín niki dhimokresi dec ókkol asé héçe midiyar azadi táa foribó, nizor gale hoibólla fursat azadi táa foribó, héndilla Bormar mazé aijjó azadi nófa, becá-becí hóborgúa manúic ókkol dóri feláiyoré taráre ziyól ókkol maijjé dé héttun taráre zoldittú zoldi sóiyi mamela loiyoré eri diya foribó bóliyoré hoiyé dé híano zana giyé. Yá baade hítara midiya ókkolóre boyan ókkol di baade Bormáttun Yurópor mazé wafes giyégói dé hían Bormár hóbor hábosottún zana giyé. Ar héndilla dec-bidece pressure dileyó Bormár hókumote Ruáingar uore zulúm gorá bon nógoré, din bodin lagatar zulúm gorér. Ar Bormár hókumotor zimmadar ókkolé gorédde goré, ziín niki lokel Rakhain ókkol asé, hítarayó becá-becí zulúm ókkol gorédde hían dahá zar. Héndilla Butidong Tong Yongchong Ouzur Piapi Ong fara hóde híanottún uggúa manúic zibár nam niki Maábu, bafor nam Amir Hamza hóde, híbaré uggúa Mogór fúaye hoiyé, berahámor sáte kuf maijjé dé hían farattún uggúa maincé hóbor zanaiyé. Manúic íba kufor zoriya bicí lasar ói giyé goi, kintu zane asé, kintu dabai gorí nofaronor zoriya manúic íba becá-becí lacór dóil míkkama ói giyé dé hían farattún kessú maincé APN or mazé hóbor zanaiyé. Héndilla Ruáingga ókkolóre maredde marer ar tarár zaga ókkol ziín néki asé, mal doulot ókkol asé, híinoré báñgi suríyoré fúañ gorí féladde híano daházar. Héndilla Butidhongor Alecong hoóde híanor ate hañsé asé dé zaga híinoré Bormár hókumote buldozar ókkol aníyoré fúañ gorí féler ar ziín néki duan ókkol asé híinoré báñgi féledde hían daházar. Héndilla ziín néki duanor girós ókkol asé, duanor bútore mal dól asé dé híinoré niyalaibólla kucíc goijjé bar hítararé becá-becí mara dóra goijjé dé híano farattún kessú maincé APN or mazé hóbor zanaiyé. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.